Lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Tokolangso ahavar Borsing Rongpi arong, Borsing Rongpi rong asar asopo Sing Rongpi lapen Arjalin Teronpi asomar kachelanaji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Sing Rongpi lapen ahem asor Arjalin Teronpi oso kachopathe pen ajok Theripo niphai 28 arni Sarihajan Sub Center along cheponsi porphai kethom apor malom bang kethom so-arloso aphan mahang pathekponlo. Bang kethom a-oso pirthe hachedet pen thak kesung ta ave. Bonta bang kethom osomar kacherop pen ajok Sub Center doctor atum pen Diphu Medical College and Hospital along an mesen pen bang kethom osomar cherop aphan se kapalangponji aphan refer piponsi Diphu Medical College and Hospital along non doctor atum pen se langponbomlo. Lasi non Sing Rongpi ahem asor Arjalin Teronpi aso mahang kethek so-arlo saise bang kethom kacherop asomar aphan se chelangponbomlang. Arjalin Teronpi asomar se kachelang along tangka kadure ajok KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen KAAC EM Jagat Sing Engti atum aphan choningriponsi se kachelang along akerap nangkipidunji aphan Borsing Rongpi rong asar ahin pen birta pachinipon. So alam lo lasi tangka ave poisa ave lasi neli kethe keding atum pini nangrapji ma, nangraptha kosonsi neli dolo lapen ke nanglitum un-an akethe keding pini la-an nangpidunji aphansi neli nangchohang lo. Non bangso osomar kacherop lake bang ko-an lo? Bang kethom. Pinso ma arloso lo? Sob arloso angse. Tangte bangso osomar non non mate thangthe ke dei? Thangthe. Api ke koson lo non ke? Api ta mesen na. Pen non dak la Diphu Medical College pen ke komantu along ka-release ji apor doctor atum paklanglo? Labang ke ko-an ne lapen ke laso medical pen laso abang ke pini mantu tong release pini lapen chini dolo. Pusi lapen ke release tapi pusi nelitum ke bor-i ti laso tangka kave ajok pensi ekdom pusik sak pake do. Bang. Lapen kerap kepajirdunji aphan ning kehang abang aling setame screen along kipipon account number 743410085387, IFSC code UTBI0RRBAGB along kahumriji aphan choningriponthu. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.